Ene nthĩ ma Mua, kaũntĩ ya Masakũ, nĩmekũmbĩlĩtwe nĩ wia ĩtina wa aũme elĩ na aka elĩ kwĩkĩwa mbĩnĩ ĩtina wa kũkitanĩw'a matwaĩĩsye maũndũ ma ũoi nza wa mũsyĩ ũmwe saa 8 sya ũtukũ. Esilwa metaaniwe nĩ maovisa ma volisi kuma Masakũ ĩtina wa ene nthĩ kwenda kũmavithũkĩa na matwawa kĩsesenĩ kya volisi kya Masakũ ũkunĩkĩli ũendee. Meshack Nzei ena ĩlivoti. Ene nthĩ ma Mua kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmekũmbĩlwa nĩ wia kĩokonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ, ĩtina wa kũkitanĩsya aka elĩ na aũme elĩ mendeesye maũndũ ma ũoi kĩsionĩ kĩĩ. Vala vavĩtũkĩte waya ĩ, kĩla vau mwĩ kalima ku mwĩ nzaa ĩ, mwĩkĩa, mwenzaa kyaũ, mwĩkĩa kyaũ? Vai kalima tũnenza ndiũtavya nesa. Mwaitũ akwata nthĩu. We, ekwata tũnenzĩa ndeũkũvisa. Ena mavwala. Ena mavwala. No, ticha, ticha ni. Ticha kanena mba, ndena kyo. Aya, na hiyo ima yenza, indi kyaũ? Na kovezi ima na. Ve ima. Ve ima. We, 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 Kwĩanana na ene nthĩ, kĩko kĩĩ kĩthĩiwe mwendonĩ wa saa 8 sya kwĩkya, na vala ene nthĩ aa maelesya kana mambĩĩe ũkũsĩĩa mataa mayakana kĩthekanĩ, vala malikilwe nĩ wia na ĩndĩ moombana na kũsungũka kĩtheka kĩĩ, vala methĩie aa na maendeesye maũndũ aa ma kĩvindu. Ile kitu hawa watu naona walikuwa wanafanya, walikuwa wanataka kutoa kafara kwa biashara yetu na boma yetu hapa, ili magari ziwe zinagongana hapa. Wataisha au kumua. Tuliwafukuzia fisi, sasa waganga ndio sasa tuko nao, bamba tumbamba. Sisi ni Wakristo. Nguthu ya ene nthĩ ala meĩ na ũthatu nĩyũmbanie kĩsionĩ kĩĩ, yĩmakonany'a aana na maũndũ ma ũoi, maitĩsya kwosa mĩao mokonĩ, ĩndĩ maovisa ma volisi na chivu wa kĩsio kĩĩ malikĩlĩĩla o mĩtũkĩ na kũmovosya kuma kwa ene nthĩ ala meĩ athatu mũno. Leo kitu mwendo wa saa 8 ya usiku, nimepigiwa na ndugu yangu anaitwa Willy Ndeti, akaniambia kuna watu wamepatikana wakiroga chasila, na wameleta hizo vitu walikuwa wanaroga kwa gate ya boma ya Ndeti, ndio wamekuja kumwaga. Na raia wametokezea, wamewapiga, ni kabisa wamepatikana na hizo vitu zile zote walikuwa nazo, uchawi wenyewe ulikuwa nao, na mama akathibitisha yeye kazi yake ni kufanya hizo vitu. Tumeita polisi, wamekuja, wamechukuliwa, wamepelekwa Machakos. Ana aa nĩmatwaĩwe kĩsesenĩ kya volisi kya Masakũ, ũkunĩkĩli mbeange ũtwaĩwe, na vala ene nthĩ makũlw'a kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na kũlea kwosa mĩao mokonĩ, mayendeka kwĩkala na mũuo. Muuma va, uya ume va ikoni kwakwa. Aya je, mwatu inauza mtu. Mwatu inauza mu. Twĩna ũtamu, na twĩna vĩla ikoni kwaku. Wewe si, we. Na twasikwambatana, kyavika vaya ũlũtambĩa ĩ. Kĩyo, kĩyo tina, tina. We, isengela ila ingĩ mwekya va, ila mwĩtilĩte vaya. Baba, nĩ isengela ingĩ twĩtilĩte. Ti, no kĩ, no kĩ. Na kĩtaũka vaa. Amangania. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David.